Pamiarsa, pawewehan kasus COVID-19 nasional ring tanggal 4 Desember sane lintang, kauningin nincap saking rahina sadurungnyane, inggih punika kantos satak nanggu setiman diri. Rauh mangkin wilanganipun kantun mungguh ring panyatusan diri. Kauningin pasien padem sangkaning COVID-19 sayan tedun. Wilanganipun pinih kidik yening saihang ring rahina sadurungnyane inggih punika antuk kutus diri. Sane ngawinang kawentenan pasien kenak langkungan pawewehan kasus anyar. Kantos tanggal 4 Desember warsa 2021, pasien kenak kauningin wenten 300 diri. Anut data Kementerian Kesehatan nyihnayang pawewehan kasus COVID-19 kantos 246 diri. Dadosnyane wilangan kumulatifnyane langkungan 4 yuta nanggu 257.000 diri. Indik wilangan pasien kenak kantos tanggal 4 Desember wenten 314 diri. Dadosnyane wilangan kumulatifipun kantos langkungan 4 yuta diri. Ngenenin kumulatif pasien padem kauningin langkungan 143.000 diri, salami pandemi daweg nglimbak ring bulan Maret warsa 2020. Raris wilangan pasien COVID-19 sane kantun karawat wenten langkungan 7.000 diri utawi 0,2 persen. Pasien suspek taler kauningin langkungan 5.000 diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.